Lapang. Di saat kita saban hari disangka jaya dan cair terus, padahal nggak cak gitu juga. Pecah sikil. Keadaan di mana dengkul ngentak timah panas disertai dengan meraung-raung. Malet, kondisi yang cak gitu-gitu aja dan sudah nggak lemak lagi dirasakan. Nyemelah, kondisi di mana seseuwong yang lain daripada yang lain. Uwong ke kiri, dia ke kanan. Orang ke pucuk, dia ke bawah. Sehingganya kendak-kendak dia aja lah. Kemplang tunu, traditional snack from iwak sepat is calling kemplang bubusan. Ditunukan dengan arang sehingga bibik-bibiknya ada gawai, disertai dengan hidung yang langasan.